Sir, recently Bihar election to paikha, tabuk result bo bair wngkha. Phiyaba lukurok kha kalai tongmani, jokhon campaign phuru jebhabe ah jaga sorkar biruddhe ekta hawa kakha, tei kwbangma supporters rok ah jaga gathering khaiwi birodhi sibir rokno support khaimani bo chwng nugwi tongmani. Phiyaba landslide result nohorkha ah jaga sorkar pokho wngkha ba NDA pokho. Tabuk lukurokni bisingo kaisa kirimani kalaijak, tamni hwnkhe obo hai khe sorkar biruddhe hawa tongphano, mane sorkar pokhe wngwi result khai nongkhor phaio. Ah jaga kunu chini ECI ni bhumika da tongwi man, je kok agibo nokni birodhi pokho no hwnkhe kaui tongo. Abono twino lukurokni bisingo tabuk kirilaimani kaisa bwkha kha kalai tongo. Tamo uansuk sir norok khai? Borokni samungno je chajakya wngmani, abo to kwtal ya. Thangnai je 2024 ni Lok Sabha je abo wngmani, election wngmani, aphuru-no abo twi onek kok kakha. Borok je abo saklaimani, Abki bar 400 par, BJP saichungno 370, aboni ganao bo thangmanliya. Kintu opposition rok abono proman khai rikha je borok je saklaimani moto wngmanya phano juratali khaiwino borok government swnamkha Narendra Modi tei waisa kusungtham Prime Minister wngkha. Abo bo wngmanya khamo. Je India bloc, bishes khai aboni leader, Lok Sabha ni leader of opposition, Rahul Gandhi, black and white, hai bukhuk bai simi allegation samani ya. Press conference khaiwi je abo display khaiwi phunuk rikha, koyekta constituency o bahai khaiwi BJP Election Commission of India ni chubachu nawi abo khlaikha, ebong abo allegation amtwi khai prai 79 ba 80 hai seat NDA mane BJP thangnai Lok Sabha chongma tlangkha. Hwnkhe ECI to gosinaiya, response khaiya. Tabuk phaiphikha Bihar Assembly election. Ebong Bihar o thangnai 20 bochor oro NDA government, Chief Minister Nitish Kumar. Nitish Kumar. Bini against o lukurokni belai khe chajakya wngmani. Abo nukjakkha. Borokni montri rwphrik rwphikjagwi tokjakkha, bujakkha, campaign khai phuru se. Prime Minister, Home Minister ni public meeting rogo, jonosabha bukcha, chair hai kwlaijak tongo. Gathering bo wngkha kisu kisu jagao, kintu amtwi tongmani kok ya. Hwnkhe lukurokni thani abo achaikha jana taklai i chongmario NDA jut, Janata Dal United, BJP jut khulumnai. Abo chongmari wngphuru simi ya, aboni swkang hoiteno amotwi khai ekta nokbar sipjakkha. O jagano phaiphikha Election Commission of India. Ebong o Election Commission of India ni tabukni je set, Gyanesh Kumar na Gyanesh Mishra, abono twiwi bini appointment phuru-no onek kok kakha. Je bono Election Commission of India ni je chief khainani bagwi Narendra Modi government ain paltogwi bono tubukha. Orthat bini sakni borok. Hwnkhe bini appointment hoite bini samung tabuk nukjakkha Biharo je moidano aboni mangpili kaisa thik ulta. Sudu jitiya BJP 101 seat o contest khai, oro 80, ei busuk bo seat, prai 95% seat bo jitekha BJP. Chini i India ni, Bharat hakotorni chongmarini laibuma o 1952 ni simi amtwi khai kono state o amtwi wngya kho. Hwnkhe kebo o result no kebo gosinai manya. Abo to reaction wng tongo media o, bishesh khe social media o. Tai abo Bihar o wngkha. Tai Tripura jo tamo nuk tong chwng, jodio Tripura ni election ya abo. Bihar o BJP jitikha, ha, Tripura haste o BJP ni borok, borok baji soknai, kwtwi chalainai, ula rongnai, victory rally khlainai, abo natural. Kintu o baji sokmani, o je bini ula rongmani, bahai khaiwi opposition party ni nok sokdi, dukan loot khaidi, party office swbaidi, tabuk jora CPIM ni kaiba party office swbaijak kha, hor bai sokjak kha. Hwnkhe aboni link tamo? Je Bihar o je borok kwlwknai, borok bo saiman tongo. Kintu amtwi jagao je amtwi oroi poroi khai, manipulation khai jokhon wngmankha, o tai waisa pran mankha. Aboni expression, o expression natural ya, kaham expression ya. Je abnormal, normally jodi expression wngkha, wngkha amtwi wngya. Abnormal expression je jaga thwinani kok, o jaga Election Commission of India ni chubachu bai oroi poroi khaiwi o result mankha. Abono wngkha tabukni chini Election Commission of India ba Bharatiya Janata Party chini deshni, chini i Bharat ha kotorni democracy no bo jaga twlangwi sok rikha. Oro tai democracy hwnwi kwrwi kha, kubui hwnwi kwrwi kha, ain hwnwi kwrwi kha, mungsa kwrwi kha. Je, jekhai phano rang, poisa, gunda, sanda, EVM no samung phwnangwi nanai. Tai government no bo misuse khainai. Ei je election ei choli tongphuru code of conduct wngkha wngkhai. Emonki chwng nukha Tripura hasteo rega samung ponto bondo khairijak kha. Lieutenant government tongphuru rega samung ma tangya. Rega to ongoing project. Rega bai oro bebak party ni borok rega tango. Abo bai kono political party benefit nani kok ya, kintu Tripura haste chwng nukha rega samung ponto ma tangya. Kintu oro 30,000 crore sorkari rang thik election ni swkang swkang bakjak kha. Protiti bwrwino 10,000 khai yapharjak kha. Abo to Election Commission India abono stop khe na khaiya. Tamo hin abo ongoing, are tamo ongoing? Nwng election ni swkango nwng scheme abo khaio. Abo to ongoing ya. Abo to election going. Wngkha je Bharatiya Janata Party je chini, mane, Indian democracy no abono simalwngo twlangwi bosok rikha. Tabuk jora twi amtwi nukjak tongo. Amtwino lukurokni thanio aboni bagwi abo reaction khai tongo. Tripura hasteni nongkhorwi entire North East no unity wngnani bagwi kobogwi tongo. Hwnkhe abono rwgwino nini kaisa Facebook post chwng nukha je "Old wine in new bottle" hinwi. Amo bo poriprekhite nwng sama kwlaikha sir, abo kisa sagadi. Khwnadi, Tipra Motha dol khajakmani Bisijak wngkha matro bisiba. I bisibao borok koita slogan awai khlaikha? Puila sakha, puila jati, ulo bojati, ulo bojati. Thik ase, kaham kok. Ang chajakya phano, nwng chajakya phano, borok sakha jati thansa wngdi. No party. Party bai wngya. Srapsa tongwi o slogan no swlaiwi o puila jati, ulo bojati, abo wngthangkha party. Tamo party? Tipra Motha Party. Tamo sakha, thansa wngbaidi. Thansa wngbai khai, kwlai khai chini demand chwng mannai wngkha. Hoito bini kok bai thansa wngliya, nwng wngliya, tai XYZ wngliya, kintu wngkha. Specially chini young generation, borok bini kok khnakha. Ang young generation no blame khaiya. Young generation borok kha kakha je borom gwnang Pradyot Manikya Kishore leader kwtal kho, tai chini paithak i hani bubagra bini grandson. Kaje bini abo, mane, abo kobongmung bai bini yagromwi thansa wngkhai chwng mannai hinwi poito khlaikha, wngkha. Wngkhai thansa wngwi puila slogan tamo rikha? 6 tarik 2021 ni April vote hoga, 10 tarik ginti hoga, 11 tarik hum Greater Tipraland Delhi se layenge. Aswk kwlai. Chini chwrairok poito khlaikha bono, ha. Bo jokhon saka wngnai, एक बार मेरे को विश्वास करके देखो, एक बार मेरा हाथ को पकड़ाओ। O 2021 ni ADC chongmari o tai tamo slogan rikha je hum ye CPM log 23,000 backlog rakh ke gaya hai. Hum 150 din ke andar, within 150 days, mane within 5 months, hum 23,000 naukri denge. इसका साथ और भी 6,000 police, ADC police, इसको recruit करूंगा। Bwswk wngkha khe 23,000 plus 6, 29,000. Hwnkhe tabuk tai waisa bisibani ulo April tal phainani tai tal bwswk tong, tabuk November choli tongo. January, February, March, April tai out of 60 months tai matro tal brwi tongsio, orthat 56 months, 5 months bisingo i 29,000 job mani kok tongmani ADC o tabuk 54 months thangkha wngya. ADC ni ei assistant principal officer, taibo taibo tamo tamo nanani bagwi koti koti rang borok fees nawi waisaya wainwi abo wngkha written test wngkha, viva wngkha, abono khoriya. 2023 assembly election phaikha. Aphuru realize khaikha jena ADC ni power, ADC o Khumulwngo resolution pass khai Greater Tipraland wngya. Je imang phunukjakmani, abo khai kisa mukthango phaikha. Muktwi thangkha. Sakha jena assembly election o Government khainani bagwi kintu slogan kwrwi thangnai assembly election o. Sabono chubanai, sabo government khainai na. Kintu BJP no jokhon borok chajagwi nukha, o je twisao bobo twi tukukha. ये बीजेपी को हटाना होगा, ये हिंदू मुसलमान करता है, tribal non tribal करता है, kaham kok. Abo hinkha, हम सबको बुला रहा हूं, एकजुट होके ये बीजेपी को नहीं हटा पाए हम, तब तो तिपरासा का भी कुछ नहीं होगा, वंशा भी कुछ नहीं होगा। O thansani area taibo kotor wngkha. Sudu Tiprasa thansa ya, Tiprasa, Wansa, Thuruksa, bebak thansa wngdi. Kintu who will form government, abo kok kwrwi je BJP no mechan. Chwngbo kok kha, chwngbo kok sakha. Thik ase, hwnkhe phaidi. Formula tamo wngnai swlaidi. Jena BJP no mechan nai, kintu oro final kono kok saya. Asole bising bising BJP bai ekta secret alliance. O alliance wngkhai chwng bujiyo je nwng 10ta, ang 5ta, nwng ba 5ta, ang 10ta. Amtwino chwng bujiyo alliance. Age TUJS bai Congress alliance. Tai kubun state amtwi alliance, kintu abo tai kaisa alliance, strategic alliance. Tamo na nwng alliance ta wngdi BJP bai. Karon BJP no borok naisingdi. Kintu nwng vote split khaidi, vote subainani chesta khaidi. Hwnkhe BJP kono rokom nokhorwi phainai wngkha. Tamo slogan rwkha abo wngkha one last fight. Government khainani kok saya, one last fight. Ebong result tamo nokhorkha, i one last fight je constituency o Tipra Motha 100% chini Tiprasarokni vote manphano jitinani ya. Oro candidates namwi BJP ni lama khairikha. BJP government phaikha. Matro 39% vote bai. 61% borok BJP ni against o, ar 39% borok vote manwi BJP government. Orthat indirectly alliance. Bahai khe indirect alliance aboni condition tamo ang saliya, buchina di abono. Khwnanai borok takhuk rok. Ang kebono sajamani ya, reality. Facts. Facts. Ebong bahai khe abo mankha thansa. Ha, kubui thansa wngkha. Bini kok bai jodi chini Tiprasarok baksa jodi thansa wngya wngkha, abo wngya khamu. Hwnkhe thansa no khaikha bole. O thansa no ADC bo rikha. ADC ni job ni kok saya tini. Kintu ADC o kuno job rimaniya, ADC ni employees rokno beton rimaniya, pension rimaniya, ang thani tabuk ani bwskang kwrwi, ang phunukmano. I world o hayungo kuno jaga amtwi wngya. Rang kwrwi, puisa kwrwi, scheme kwrwi, kintu Tripura hasteo jotoguli zonal, ek kaisa kaisa zonal o khoroktham chairman, khoroktham deputy chairman, khoroktham joint chairman, khoroksa wngkha Noi jon. Noi jon khai. Sub zonal bo haino. Tamo hamkrai. ADC o tamo sports tong, ADC o tamo tourism tong. Oro Tourism Development Corporation, Sports Development Corporation, executive member hai 50-60 hajar beton, gari, quarter, amtwi khai baksa borokno je ADC ni je rang kwrwi lukurokni bagwi samung tangnani, o rang bai borokni je supporter, borokni neta pheta, borokni bagwi aswk sujug subida. Tai kubui lama twi je borok abo khaimani ang abono saliya. Bahai khaiwi ADC, ADC kwbang rang manya. Abo sudu Motha ADC chaloknai borokni simi complain ya, abo chini bo complain. State government ba central government, Mukhyamantri, Chief Minister Manik Saha jeswk phano kok sathun, ADC no rang kwbang kwbang rohoro na abo ang saya. Kintu je kisasa manmani, aboni hisab tongo je somosto raidano swbaiwi, violate khaiwi, amtwi khaiwi, kaisa kaisa sub zonal o nojona chairman, vice chairman, deputy chairman. Tai je kisu construction, repair ni samung thangmani, abo bo 50% ni slai kwbang borokni handful kisu borokno, borokni bohogo BJP jemon tini bebak loot khai tongo, ADC bo borok loot khai tongo, ekta competition choli tongo. Kintu lukurok to thik ase, norok abo khaidi. Chwrairok je thansa wngnai borok sung tongo, chini Greater Tipraland buphuru phainai. Hwnkhe tai kaisa kwtal slogan tubukha tamo? Constitution solution, no compromise, 2024 o chukti wngkha kaisa. Bumung rikha Tiprasa chukti. Jai hok, oro Tiprasa chukti hinwi kono kok kwrwi. Anyway, Tiprasa chukti angbo gosi nakha. Greater Tipraland hinwi kono abo kwrwi. Kintu oro tamo swijak, history, culture, land, language, khub kaham kok. Abo swikha within 6 months implement wngnai. Tini 6 months ya je March 2, 2024, tabuk November 2025. Uyango 9 months, yang 11 months, total 20 months wngkha, no response. He, norok aboni against o Delhi o thangwi dhorna khlaikha, oboni against o kok sao, aboni against o ei civil society ni bumungwi bon khaikha. Hoito nwng argument khaimano, yes, we are now agitating. We are raising our voice. Different forum o thangwi koklam sao. Kaham. In the democracy, this is required. Kintu tamni bagwi nwng khe government o tong borok bai baksa? Nwng yango bini against o nwng kok sao, nwng yango hwno jena, "ये लोग हमको मानता नहीं है, हमारा वादा इसको निभा नहीं रहा है, ये तिपरासा को, ये सिर्फ त्रिपुरा का नहीं, ये पूरी उत्तर पूर्व क्षेत्र का, तिपरासा का land, language, culture का बारे में दिल्ली वाले ने सोचता नहीं है।" Abobo sao. Tai waisa waini abobo sao je tamo, je Delhi to they are very much conducive. हैं, हम हमारा वादा निभाएंगे, लेकिन त्रिपुरा में, अपना राज्य में कुछ प्रॉब्लम है। Orthat Delhi ni Prime Minister kaham, Home Minister kaham, Delhi government kaham, Tripura government hamya. Hamya. Hwnkhe nwng tamoni bagwi Tripura government tong hwnkhe oro hoito to nokori phaiya bole nwng. Norokni montri khoroknwi soho taibo 11 jona MLA tongo. Waisa phano assembly o Greater Tipraland ni kok samani khnaya bole se. Thik ase, ang khnaliya. Tabuk to assembly ni recording live wngo. Kebo de khnakha? So what? Abo to just mane Mane just lukurokno thokokmani, lukurokno bluff rimani. Abo se kwlai. He? Tobo hino jana Tiprasa thansa wngnai. Tai bahai khe thansa wngnai? Tai o thansa bahai khe phunuknai? He? Kebo hinmano, nwng CPM leader, nwng LOP, nwng Jiten Chaudhary, nwng to abo thansa wngya chwngya phaiya bole. Ari, ei je Tiprasa Accord borok samani, abo wngkha, chwng aboni abo khlaikha. Ano swngkha aphuru bo, nwngbo swngkha na ano. Ang tamo sakha? Je o accord khaimani nwng chadai chajak na chajak ya. O accord twi nini kok tamo? Ang sposto, straight ang sakha, yes, accord wngkha khaithung. Nwng abono support khaina oppose khai, nwng oppose khaina kok kwrwi. Indirectly ang sakha, thik ase, kaisa agreement wngkha, agreement fulfill wngthun. Abo jodi kaham result wngkha wngkhai, bebakni bai kaham wngnai. Wngkhai abo bo to thansa. Nini logeo thangwi ang misil khaiya phano, Delhi ni Jantar Mantar thangwi achukya phano. Chwng opposition to kebo o chukti batil korte hobe, o chukti chwng maniya, abo saya bele. Chwng phuruk tongwino monong sonmoting lokkhon orthat wngthun. Yes. Chini choba twi wngliya, borokni choba twi wngkha. That was also support, that also thansa. Kintu je BJP nono amtwi khai thokok tongo, cheat khai tongo Tiprasa rokno. Ei je miyao khali 15 November Khumulwngo thangwi Bhagavan Birsa Munda Jonojati Gaurav Divos. Thik ase, Birsa Munda no norok borom rikha kaham. I appreciate. Khe ADC ni village committee vote wngya, khaiya nwng tini. Abo bini je tenure lapse wngmani ulo bisi bwrwi thangkha. Nwng Tipra Motha government o tongtwtwi Supreme Court o thangna nango. Abo bahai twi alliance abo? Bahai twi thansa abo? Tai BJP bo Jonojati Gaurav Divos. Tamo gaurav? Nwng village committee vote khaiya, 125th amendment kwlai tongkha tini prai 8 bochor, prai 9 bochor. Abono pass khaiya. Government department rogo 51,000 vacancy kwlai tongo. O jaga abo prai 35,000 chini ST. ST no kwbang. Abono fill up khaiya nwng Jonojati Gaurav Divos. Abo to mockery. Kaji abo twi khorang tisa nungthun. Kubui no kubui hindi. Kintu tamo sanai? CPIM Left Front 25 bochor tamo khaikha. Are Left Front 25 bochor khaiya wngkhai, tini je chwrairok tini Mothani loge bini buma bupharok jodi Left Front government chakri riya wngkhai, tini borok aguli phaiwi aswk naithothok khaiwi khwnathok khai kok sanani bagwi o capacity wngya khamu. This is because of the Left Front. Because the Left Front tini 12 lokho kani je Forest Right Act o rubber bagan khai tini aborok Tiprasarok kusuk bini hamkrai wng tongo. Left Front ni bagwi no tini tribal elaka o block nini sub division wngo, wngkha de 7.5 bochor kaisa chuk, kaisa phano wngya. Kaje kisa history no, kubui no kisa kaham khai naitugwi naikha hwnkhe, naikhe naikha hwnkhe kaham wngnai. Paithago jehetu nongni opposition party, Tipra Motha, especially chini TTAADC ni bagwi, chini ha bubagra ni phaisingno nwng tamo kok kwcharna muchung? Ba bono tamo request khaina muchung? Kwcharna nainai, yes. Je Nwng tabuk chini Tiprasarokni mother tongue, amani kokno mansukya phano, thaisa thani to mano, kintu nwng Kokborokni bagwi, chini culture ni bagwi, hukumuni bagwi, land ni bagwi, language ni bagwi kok tisa kaham. This is good. But abono muitu ma narwknai, India is a democratic country. I Bharat ha kotoro democratic way twino chini constitution swnamjago. O constitution ni benefit jodi nwng accrue khaina naio, nwng o democratic value abono nwng poito ma khainai, abono nwng o ma khainai. O democracy kwrwi nwng sudu je dophano thansa wngdi hwnkha khe dopha bai wngya. Karon dophani vote bai nini bill pass wngya. Bill pass wngnai MP, MLA ni vote bai. Abo sudu dopha bai chongjakya. Wngkhai democracy kwrwi hwnkhai tamo wngnai? Abo chini Bharat ha kotor simiya. I hayungo je jaga democracy kwrwi, oro minority bini kok kebo khwnaya. Ladakh nuk tongo chwng. Ladakh no bifurcate khlaikha, tamo sakha Sixth Schedule rijaknai je full fledged state wngnai. Tabuk borok peaceful demonstration khai tongo, bono guli kogwi butharwi tongo Modi government. Sonam Wangchuk aboni leader no Sedition Act, deshodrohi aino jalo chopkha. India jodi democracy tongkha hwnkhe amtwi khaiman khamu. Kaje Tripura hasteo bo je BJP Bihar o election, ha, nwng bijoy michil khai di, baji sok di, misti baglai di. Kintu oro nwng opposition ni nok soknai, dokan loot khainai, party office suwainai, abo democracy. Kaje o democracy no kwrak khaiyawi nwng jodi sudu thansa hwnkhai, that thansa is nothing, it is a blind. He, abo hoito nono bisibani bagwi 12-13 jona MLA ri mano, bisibani bagwi nwng ADC manwi mano, but that ADC will yield nothing. Abono tini ADC tamo khai tong, kichu khai manya. O 13 jona MLA tamo khai tong, he? 13 jona MLA mwchang kha, tor kha, lok kha. Kintu tribal ni right mungsa kwrwi. Tini Tripura hasteo tribal right kulugruk, kulugruk, kulugruk wng tongo. Kaje o thansa bai wngya. Thansa should be based on any policy. Thansa should be based on any ideology. Thansa should be based on the strength of democracy. Kaje thansa slogan is very good, but that should not be misinterpreted. There should be a democratic thansa. There should be a constitutional thansa. Nwng blindly sudu baksa borok tlang kha hwnkhe nothing will happen. Ulta bini counterproductive wngnai. O slogan bai Amra Bangali tai waisa bokhorok tisai tongo. Abo counterproductive. Nini lama kasonai. Kaje o democratic wansukmani lama mane mario wansuk thung, phai thung. O thansa wng thung. Abono ani koimung tei kichu ya. Personal kuno enmity kwrwi ang bai. Nothing. This is not personal. It is for the people, for the state, and for strengthening our democracy.